Un ola tropikal situá awe mainta riba Laman Atlántiko ta move den un direkshon wèst-nortwèst. E sistema aki ta ubiká na un distansia di mas o ménos 1200 kilometer oost di Laman Karibe. Na e momentunan aki e sistema aki ta produsiendo hopi aktividat di awaseru kombiná ku welek ku bos. Segun e pronóstikonan aktual, e sistema aki tin solamente 20% chèns pa por sigui desaroyá den un siklon tropikal. Na momento ku e sistema aki ta alkansá e área di Karibe, e kondishonnan atmosfériko lo no ta faborabel pa e sistema aki lo por sigui desaroyá den un sistema tropikal. Sinembargo, Servisio Meteorológiko Kòrsou lo sigui vigilá e desaroyo di e sistema aki hopi di aserka durante e próksimo dianan.